Mae'n greu bod rhai gwyddonwyr yn gweithio ar ddatblygu artificial intelligence a ceir sy'n gyrru hulen. Ond ie? Falle ddim. Ond mae gwyddonwyr eraill yn defnyddio sgiliau i helpu pobl mewn angen. Eitha reit. Bydde ti'n ebyd hwn? Be? Na. Wel, mewn rhai gwledydd, sdim dewis ond yfed dŵr brwnt. Jyst achos mae dŵr yn dod mas o'r tap yn ein gwlad ni, ni'n anghofio pa mor bwysig yw dŵr glân, yndyn ni? Ydyn. Ni'n gallu mynd cwpl o wythnosau heb fwyd os oes rhaid, ond dim ond cwpl o ddyddiau heb ddŵr. Ond yr 8 biliwn o bobl sydd ar y blaned, sdim dŵr glân gyda tua 2 biliwn o'r una. Ond mae gwyddoniaeth yn gallu helpu. Y powdr yma, er enghraifft, sy'n gallu troi dŵr fel hyn, mewn i dŵr fel hynna. Waw, mae hwnna'n anhygoel. Sut mae hwnna'n gweithio? Yn y powdr yma, mae ferrig sylffad a chalsiwm hypochlorad. Ie, achos ni gyd yn gwybod beth yw'r reina, yndyn ni? Yn syml, mae ferrig sylffad yn tynnu'r holl gronynau, bacteria, microbi at y gilydd sydd yn neud nhw'n fwy dwys a wedyn nhw'n suddo i waelod y tanc. O ie, drych. Mae'n digwydd yn barod. Mae calsiwm hypochlorad yn fath o ddiheintydd. Deintydd? Diheintydd, disinfectant. Hwna sy'n lladd y bacteria a pethau afiach yn y dŵr. O, drych, mae'r dŵr yn mynd yn glir. Ond mae'r holl stwff afiach na dal ar waelod y tanc. Wel, be newn ni nawr yw cymryd bach o'r dŵr a rhoi clwtyn, cotwm ar draws y gwydr yma sy'n mynd i dal y darnau bach i gyd. Yn glirach yn dwi? Ni'n barod. Oce. Voila, dŵr i yfed. Neu di yfed e nawr? Dwi'n meddwl be, fi'n trystio'r gwyddoniaeth, felly pas y fe draw. Siw mae'n blasu? Dwi ddim yn ffwl, actually, Rhys. O! Mae beth bwysig, Rhys, yw bod y gwyddoniaeth yma yn achub miloedd ar filoedd o fywydau. A ti'n mynd clywed y peth gorau? Be? Gath hwn i greu gan Philip Sauter, oedd yn gweithio i gwmni powdr golchi dillad. Nath ei ddarganfod y cyfuniad tra'n trial rhannu dŵr brwnt a dŵr glân ar ôl golchi dillad. Waw!